Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, akompañadu husi Ministru Obra Públika Samuel Marçal no Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa, domingu ne'e hala'o lansamentu fatuk dahuluk ba projetu reabilitasaun estrada Luak ba Betano, postu administrativu Same, munisípiu Manufahi. Iha lansamentu ne'e, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão husu ba Manufahi oan sira hamutuk kontribui ba dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha munisípiu referidu. Nia dehan kona-ba dezenvolvimentu, governu halo esforsu liuliu iha infraestrutura nian, tau mós prioridade iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál 2011-2030, ne'ebé sai hanesan vizaun governu nian atu la'o tuir. Ho planu ida-ne'e mak ita harii dehan katak infraestruturas básicas. Infraestruturas básicas ne'e maka estrada, ponte, estrada nasionál, estrada distritu nian, estrada rurál nian, pontes, edukasaun, eskola, klínika, ou halo klínika ba iha fatin sira dook ne'ebá, harii uma ba doutores, enfermeiros sira, hodi lae moras sira, la'o, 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 to'o Dili mate tiha ona. Labarik sira atu ba eskola, la iha. Ne'e hotu mak ita temi infraestruturas básicas. Tanba sá mak temi básicas? Tanba hanesan aliserse, fundasi. Ita atu halo uma ida, fundasi la iha, uma bele furak ka mate. Rai nakdoko uitoan, udan tama maka'as, nia monu, tanba fundasi la iha. Se ida-ne'e la iha, aliserse la iha, fundasi la iha ba ita-nia dezenvolvimentu. Ne'ebé ida-ne'e ko'alia liu de'it, tanba ohin ne'e ita temi tun temi sa'e, maka ne'e, agora ida-ne'e, husu ba autoridade munisipál, joven sira. Iha fatin balun, joven sira la husik kompañia sira atu servisu dehan ami mak tenke kaer ne'e, ami mak tenke halo, la hatene tan. Ne'ebé, kombina, koordena, hakarak, ba treina. Ba treina. Ne'e hotu tiha, ita sira ko'alia mai, nia hatene ona kaer karik, nia hatene ona halo ne'e karik. Prepara an, prepara an. La'ós ba ezije, ezije, ezije. Iha fatin balun. Tanba ezije taka, kompañia sira halai hotu. Kapás tebes. Kapás tebes ne'e, nia furak tebes ne'e, dehan Timor ne'e, para matenek. Ha'u la hatene, ha'u dehan ó sai husi ne'e ha'u mak halo. Wow. Ne'e só ita Timor. Buka aprende. Hodi aprende hodi halo. Neineik, ita mak kaer duni. Ne'e duni, koopera didi'ak, husu nafatin, mai iha Manufahi. Munisípiu, estabilidade. Kaer metin, domin no dame. Kondisaun ida-ne'e maka Iha fatin hanesan, Ministru Obra Públika Samuel Marçal informa konstrusaun estrada husi Luak ba Betano pakote rua. Obra referida nia haktuir kaer husi kompañia Starkin Unipessoal LDA, King Construction LDA, totál orsamentu hamutuk millaun 7 ho totál kilómetru 17 luan metru 6. Nia esplika, ho lansamentu inklui asina kontratu kedas iha povu nia oin, oinsá povu bele sente kedas no tau matan ba projetu ne'e, tanba ida-ne'e mak governu nia kompromisu. Ohin ita mai lansamentu, no asina kontratu kedas iha povu sira-ne'e, tanba ida-ne'e maka nonu governu nia kompromisu polítiku. Tanba ne'e mak ohin mai ne'e, ba asina kedas sira-nia oin, tanba ne'e sira hotu bele sente katak kompromisu ne'e realiza. Sira mós bele sai hanesan mai, tau matan ba ne'e. Aleinde ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, Luis Tavares hateten, povu nia hakarak mak hadi'a infraestrutura sira liuliu estrada tanba ida-ne'e apoiu atividade ekonomia komunidade nian, oinsá fasilita sira lori produtu asesu ba merkadu. Hodi povu Manufahi nian, Exelénsia, ami hato'o obrigadu barak, obrigadu tebes. Espera katak membru governu hotu-hotu iha saúde di'ak nafatin. Hanoin ne'ebé di'ak, iha onestidade, atu ita hamutuk, ami sira baze, mós hanesan, iha responsabilidade boot iha ami-nia kabaas, atu hodi serví povu ne'e ho onestu, ho domin, ho loloos, atu hadi'a povu ne'e nia moris. Tanba ne'e, ohin inan-aman sira iha ne'e, sira prontu hein Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ho komitiva hotu, atu hatudu sira-nia vontade de prontidaun. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.